Ba. Tharve ta kepangrong kisik lo le la hono malom. Lahenlo tomon kevang ta non lom pamek prok jok le la ho. Meme laso tomon. Pit. Komat hem si ani sek ang nangtan plung ma la ho. Oi, komat hem ma kalilo ni, hem an si kisik lo so sabarang te tam lo ni. Nang phiri re nang nilo tisarpi, pini pen ke nang chinghon pipo. Jat asai ta nang cherap dun-ik po. Seta pini ke ne kedam nangpo. Kosonlo, an chonang busai. Pini tisarpi ra, ison nala, nangning chiri den ta. Ya nang busai to, nang than he. An ta sekhok lo. Ha? An sekhok? Ni piso pen chehong he. Control, control. Choklo tisarpi, mo tun thu det lo, sang dolang bo. Avi pi, ni vang thu det bo. Da, tun mo da. Ba, sarbura, pini ke kachingki meta. Anta neke nang nang ingchek den na pu kaphere ong lon ta. Nang ingchek chelo tisarpi ho, nang pinan tonon ke chingki mepik lo. Da, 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 tun nang mo da, de. Ke sarbura, lang chinglu sabun ta bi chodet lo bang ke. Bi chodet? Ai, ingchek chelo ta, chinghon pik jo. Laso nini along hor kachohang pon kali. Aphrang apreng ta nang paradam le pabonti le. Kali le. Lun bele kachepadok pon mati laso nini aphan la. Oni. Oni. Arak doma oni, arak ave te alang tame, alang le ave te arak tame. Oni hei nangpi chomtha, arak ave te alang tame, alang ave te arak tame. Oni hei nangpi chomtha, oni hei. Pisi lun nanglo ralo sarbura nang ke? Oh, nepei aphan nangchopatai bon di nang. Jo, nepei aphan pate theklonglo bo. Kali tiko po, neke hor si chohang chor mati ko. Nangpei ke bang nangpo do mati ko. Ne ta hor si chohang chor ko po de, ne dampo ko. Nepei ke bang do sopo ko. Lapen nang kaprang apreng dolang tho ko, hor nanglo dun sopo. Is, ne si lun ta kelun kepajune dam. Hor ta long ta longle. Ne ha KYF along ne lun dun asonte ne. Anong ing ke ne longji lang mene. Oh, po kali lo. Habe piso along apai dampo. Hadak pachopatai dam lang. Kok kedam chelang, chelang. Dam, dam, yong, okay, jon, jon, ke. Pining chuke, neta, ingko ok chojor po scooty chenam tanji lo. Anta, ingko ok kejor bang scooty chenam idol de pulo ho. Achat ma, chopangrum, chopangrum po chenam tangpo. Oh, ning, nang bang do ma ho? Oh, laso ning bang do le, nang le charli po. Kedam, kedam ke, nang chohang le po. Nang bo ne. Kopisi keklem le ning ha nang ke. Thang ta klem pilo tine, jo punai mi no. Oi, ta. Oh. Ut, dak ingko ok nang theklong lok pulo. Theklong lok te nang hang pon dipo. Thengpi arum si dam le metik lo. Kopisi pasi muktot lo ning nang ke. Thang ta kali tine. Dah ha thengpi arum le ni dam me. Dah. Ui, dak si tomon ni vang tine ho. He marlo le ni nang bo ning, dak arni sopik bo. Jo pu pen tomon vang po ho ni no. Ta. Kopi asai lo neng abang ke? Ini lo tini hem kedo keselet ong lo. Lasi nang long anang hidui rai lo ne ta. Oh. Koson oi neng nangkepi neng festival ke? Anerlo si kedun lo tini. Ho, barai ibor lapu thek de ho. Anam nangkeso lo ma, barai ingkoi. Eh, la-an ma. Ba oi neng nangke anam ke ni bo. Festival kedun amo ke la-an cholo oi neng. Hadak Ingti hem ni neng upaya alek, aroi, apekok, apini abat kok nangnam lap ko ne. Kalang ha ne. Bang ke hem keplang o le neng itum ason ne lilo. Ho neng arju tha. Ha festival along te arta kave osomar atum ari chikroi chomcha pe chi-umpring prang pute ma neng. O neng osomar alam kalo ho. Ha Ronghang hem neng ke komat pinso pen ari chikroi chom pute ma neng nang ta. Kalang ha ne. Ho neng ison lam nang arjulong ma arjulongle lang. Arjulongle lang ne. Asopi ta bang lo chokat pidun tu ta ho oi ne. Avelo neng lake. Oi neng non love osomar pu neng mehong ta. Oi neng kane kalilo ho. Nente ne hem ke nang-ik ta. Antun pikang kelang phak ana chipi pelang ho. Kalang ha o neng. Ho, nente pitap nang-ik han ani tun pite. Parai pase hok lo. Anta he neng. Pini ke nang-ik aning thithe. Ba oi neng ik kechingki me-ong he. Nang chingki me mane. Ani vang te ho. Aning kithi si tululu. Pini pi aning me than chokorak lo ne. Eh, kalang ho oi neng. Ne. Nephan asonte aphuli konat dong keleji ne ho. Ante pi han neng nai tun pake. Ke ok ahan si chotun chom ti ne. Eh, ke ok damlo mane. Jonni jonthom damlo. Chopon chomji mane. Choklo ne, netum ke chochedet le. Anta neke nang vang pusi ke ok patu joilo ti ne. Nang det kalilo ne, ne ta nang kevang ahut ke paleng arong hanjang kejok abang lo ti ne. Mai ne, itum ke kachepatu ta chethan thu lap lo le. Mai ne, nesi kecheng ba prime time det le ho. Choklo ho, nang lodun chompo da. Ta ho. Angkisi aning tang plung ong helo ho. Sarpi, itum hem tong angkisi ma pilo ho. Sarpi, angkisi lilo ma pilo ho. Laso Sarpi abang abiden ma lo ho. Laso Sarpi la abang abiden la an kedang kangklok. Konatsi ke sexy detpo. Laso Sarpi inghon ong lapu onglo la ho. Non ke chinghon ta le avelo. Ajat ta kalilo la. Teron hem si damlepo la. Sala. Pini thuki. Dak si damlepo. O nini, dak nangli neng vang ma ho? Ha Sabura, nang nangdunjui ma? Hem le-etlo mane? Nangdunjui pu ha, kaita bang hem kedam. Konatsi an ke sexy detpo. Da. Nangphan nangkang ho. Sabura, nang arong kang-etlo ma? Da. Da. Arak le do tame, alangli do tame, nangpi chom tha ti nephan. Kopi arleng pu haisi, lun nangkelun ta me prong jok ma la jo. Kopai le dote, longji ok kethe, ne ta longji ti, ne kopai dote, lasi nangpi chom tha ti ne. Kopi arleng pu haisi aphi ong palit ong la jo. Karong ne, kipu, ali tini ne ke horse na chang chor. Nephan si nangchopacha, bang bang asarpi marson nangthekok, nangchiplang nok ri long hi. Ai, non thu ke, hako ason kailo la lun pen, la kachopacha thu ke, hor ta, iki pi kalilo, iki lung thu rong apak lo. Tangka do ma non ke ri te lam velo. Lang joi kreng thulap lo nalo ma kelong pu lo. Eko, nang helo bo la Facebook along amu vangve amohor pachethangver abang. Oh, netum si pachethang te mati. Nang pilon te netum hana vi poke. Oh, la arong aje an alon kedo anong kapajuno dunlo di nangtum. Karbi kali ma nangtum? Oh, kalang lo netum ta Karbi lo. Lasi Karbi hijan si kachethan lo. La kachoklem vek atum nang katherak redet tangdet lo ke. Lasi la katherak redet pusi netum kethan lo pachoklem kledet nang pusi. Netum ta Karbi si lason klem nangne pu kethan lo. Lasi nang nephan nangpu redet le avelo. Ili Karbi atum ke kachepare seroi si kenang ho. Bang akhei atum ke nangkangnek dunlok lo. Henodak ason ke kachepabin seroi si kenang ho. Kalite ili si inong juno le thotpo. He ga, ne novel le klem jo kali. Nephan nangpuji pute hala klem hana pu lam he. Pisi nang nephan le nangpu cholo. Halatum hana pu damu nephan nangpu ra runo. Oh, nang kaju thektheji abang lo di. Ekdom non matha nang pon di.